Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Kokwani Chauke va kombisa leswaku va lava ku endla resort ya matimba etindhawini ta le Giyani, naswona resort leyi va lavaka ku yi endla yi ta va yi ri ya mavunguvungu kumbexana ya xiyimo xa le henhla swinene, hi ndlela ya ku loko munhu o tikuma a ye etindhawini ta le Giyani ivi a nga fikanga eka resort ya vona, kahlekahle u ta va a kayele ngopfu. Swi ta fana na loko a nga yangi etindhawini ta le Giyani. Se hi tindlela tin'wanyana va ringeta ku kombisa leswaku resort leyi va lavaka ku yi endla, leswi se va nga swi endla swa ku va endla ndhawu ya ku hungasela kumbexana ku xavisela byalwa leyi tivekaka tanihi Diamond Walk, leyi na yona nga ndhawu ya mavunguvungu. Va kombisa leswaku ri swintsongo leswiyani leswi va lavaka ku swi endla eka resort leyi va tivisaka leswaku ri va ta yi endla hi Giyani, naswona yi ta sunguriwa ku nga ri khale, swi ta va swi ri swa xiyimo xa le henhla swinene. Nkandziyiso wa kokwani Chauke hi lowu. Loko wo ya Cape Town i nga yangi a Table Mountain, swi fana na loko i nga yangi Cape Town. Ivi van'wana va ku loko wo ya a Cape Town i nga yangi le ve ri le kwini le Mandela a tshama kona mani, ve ri le a Robben Island hi xikepe, a wu yangi Cape Town. Ivi van'wana va ku loko ku ri ku i ya a Cape Town i nga fikangi ka ve ri kwini i famba tindhawu liya va endlaku tiwayeni, swi fana na loko i nga yangi Cape Town. So na yona leyiwa ni yi vula ku fana na sweswo, ku loko i ta Giyani i ku wa vhakacha i nga tangi ka result ya kokwani Chauke, vo tala va ta ku a wu fikangi Giyani, o hembela. I to ya ka welcome to Giyani va ku yo gugula i edita, mara famba result ya kokwani Chauke i xuta i ri kona, hi ta swi vona ku wena himpela a wu ri Giyani. Hi leswi ni lavaka ku swi endla la, swi ta va swi ri leswi swi nga ta va swi ri matimu swilo leswi ni lavaka ku swi endla la, mara hi mhaka ya ku i khwati munhu a nge swi twisisi, nakan'we mi nga swi teka hi nga ku ko va swilo leswi swi nga na vidyutinyana xikarhi so ya na ni yima na n'wina Blanfriso, ni yima na n'wina i ntiyiso walowo. Swilo swa proper i swa proper, hambi wo ya kwini hi ndla yini a nge swi propunuli, hambi ho vulavula hi ndla yini. Van'wani vanhu va na xivono va hatle va swi vona ku Dimani a ngo va munhu ntsene, na xikwembu xi nghenelelini ka swilo leswi a nga ku swi endleni. Ene mi nga rivali migingiriko hinkwayo leyi ni nga ku endleni ya siya vanhu va karhi va ri na mintirho lexi tsakisaka. Hambi yo TLB yaleyi ni yi nyike ntirho ndlela yi le ku entirho ni nga yi nyika wona ne. So hi swin'wana leswi swi kombisaka ku humelela ka kokwani Chauke ku ya ku hanyeka vanhu, hi ku a ni zangi ni siya munhu le ndhawu. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.